Narenge nse amaate iga, aba nenkong'u ere, narankorire sana egasi. Ekero ore omogeni ekenyoro ekiya sana. Ee omogeni tari are mono naruete, nonde inse yang'e inse aa, buna naratorete nonye echae. Kichong'are, gose nabo okonyora omonto. Yaya, lakini bono buna Onye otete nakonyorire, mokungu. eh buna nakonyorire iga, tokoigwa nabo ngokorenda naende naro Egasi yabo nore Inche inche na efundi, inche egasi chigokora na esibiti, efundi, chiang'u mpaka chitae mpaka esitima nabo ngokobeka. Naki omochando. Tari for example yaani, tari mamini for example, ndateba onyuome Miss, rero tari miss. sai, ntoige ngokwane, epete rende tobwate epastor rende. Twende ekanisa tosabe tokore Inche omanyete nkorokwa buna Inche nkorokwa Bishop. Bono buna aye na Bishop ndibwane na buna B. Buya sana. Eh, oigwanani eh gose ng'a gose Yeranche, roche roche nonye nabaibori tirabwata, inche nakinete lakini mbuyande ning'enderete Lakini kericho obaremete abanto babwate amaremo. Kericho orarwete orere nonde igaa, ritang'ani igaa, Nonye timbwati baibori. Omanyete ningwanchete sana, nagwanchire sana. Nonye timbwati baibori. Omanyete? Naende ekero gwanchire saii, gwanchire. Gose nateba onye kwang'anchire, na inche nagwanchire. Tokonyora onde. For example, riria naengire kanisa aye mami ninde, twagenda mama amang'ana ya ekanisa aro, ekanisa nabo togocha gochaka koenda naye esabato, lakini rero, Esabato togende bono enchera kanisa. enchera enchera esabato, bono toigwanani, naende twanyorana. Naende bono buna okorokwa bishop. Naye korokwa Onareri. Onareri. Rieta eri tinkweba. B, kera egento B. Bishop. Bono, Onareri, Onareri moga bishop. Bono aye, toigwanani. Igo ng'aki bono togocha kobanga. Igo mbono gwateba, ebesa ere tekobora nonya ere pi. Ase ebesa lasima torosie. Norare nyomba gose ogakire besa. Emisa ero twainyora twagenda. Yes, nabo nkorenda. Gose ekero gwachire nario orore ng'aki emisa eywo naende gose tikonyara. Nabo ngokogokia, gose ngokogokia ekero tore nayare. Abare egento mbare korasire gotebi, ogoika inde tari bobokendu. Goita ore omokungu omanyete tata inche. Aya, naki naitwe omokungu aye nere okondoseria endagera. Bono ng'aki gaki na. Chianga nabo ngocha koenderera chianye kogora, story eywo. Nore smart iga bado. Bono inche nimbeke kera rituko eri, ase goika omentere eyemo nonye nimbeke. Igo bono mpaka naende narigia ebinto ebi narosia. Ebi. Aya, sawa. Ere na omosani one okorosia arenge korantemera, ere gose nkoende. Eh, naende omuya oria. Aya gose inche kwanyomire igo bono. Endagera goika ndosi. Eh. Twaragera amo. Na abana, na emisa, chibesa nobwate tosae na engineer. Yes. Kende. Inche ne engineer. Nafani ore omokungu rahisi igo, Okay. tari kera omonto okonyora. Yaya, tiga ngotebi iga, ekere kwatarire korwa aria gocha aa, kwachire inka. Yaya omanyete konyora omokungu tari rahisi inche bono. Tari rahisi aro. Inche nabere omokungu omonto. Namoirire bwana. Naende namoirire inche iga.